O, pini abang nanglitum aphan pachini abang lapu helo. Kosonsi YouTube alink Facebook profile along kosonsi kevanji ma, lapuson abangsi neli nanglitum aphan paklang ponpo. Kachinitang atum abangke chinipo, jongsi kachinine atum jongsi dolangle pute labangso video kecheng pen kejut nanglangdun-iknon, neli nanglitum aphan nangpaklang ponpo, lasi nanglitum lang pamenon, lasi neli bor-i ponpo nanglitum aphan nangpaklangji aphan, lasi tangte pangcheng-iklonang dei. YouTube le nangpo, lapen dak methang adim chiber thu nangpo, lapen dak ako ber thu nangpo. Anke ladak lo dei, methang lo lake, lapen la three dot along dei, dak share ladak bi nangpo, lapen dak copy link dak click nangpo, anparke choklo, anparke back vang thorthor nangpo, anparke methang a-Facebook along dam thu nangpo, ladak la methang a-Facebook profile lo, anparke ladak see your above info dak ber nangpo, anparke ladak amatsi dolo contact info dak Kabirti, lake neli methang amat lo, kebitanglo, sitame kachinine atum dokoklang apotsi neli dak la pencil along ber thupo. Ladak, labangke add social link, ladaksi ber nangpo. Anke nanglitum la platform ladak abang click nangpo, YouTube pulote YouTube alink neli bipo. Anparke ladak abang neli hamuhet link kebi lang vanglo, lasi laso apot neli dak click nangpo. Anke neli bipo. Neli save lo, Kabirti. Anparke neli link choklo, anparke neli ke save lo, anparke neli vang nangpo. La methang adim lo, dak chedamnon, anparke chelangnon, ladak neli vanglo, neli YouTube link, ladak play lote, anke jo. Lapulo pulo tangte, methang a-YouTube along direct chedamlo, ma majok le nang dak link along nang click lo pu tangte, methang a-YouTube channel abangke chingpupo, mate nanglangdun mepo. Lasi nanglitum aphan aphansi pachinilo, lasi jongsi chininelang, kelang pen chininelang pulote neliphan ladak comments along pen nangpachininon. Lasi lapen kopisi nanglitum aphan pachini pon thu nanglang ma neli ahin pen, lasi nanglitum comments along nangpachininon. Neli un-an pen kapachini ponji aphan nanglitum aphan neli bor-i ponpo. Lasi pini abangke lapu-ansi nanglitum aphan pachini pon thekchotlo. Kardom.